kēmon si Muslim sa' miya'an, iye ne in usbanun, atawa in kēmon manusiya' dinampa' we' ta'u, ga'i kew iyan magmula, bang ke kew ga'i mag-order si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, we' waktu iyan magmula kew. Iyan subey pa'asepte bi in kōkte bi, duk iyan subey enna'te bi in pangateyanten bi, we' ga' niya' makamudarrat, duk ga' niya' maka'urung kahāpan, maka'urung mumpa'at, malaingkan tunggal si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang pa'asepte bi in pangateyanten bi, iye ne ummat Islam, tantu-tantu sanyang in pangateyanten bi, mula-mula amban bulak dunya, labi pamole'te bi tudju hadarat sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Manjari miya'an, kuwe' ne tabissarahin we' ummat Islam, in Islamin binasal we' ne paghabay-habayin, sabab nen, dambuwa' pa'inte amban ine Ibn Mas'ud, si waktu makakite, ine, si dambuwa' dende, niya' ingket, iningketan we' ne, pagkuwa' ne ilakbut sa' miya'an, duk salta' inamahan we' ne in dendehin, duk kuwe' ne tasabut we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, إن الرقى والتمائم والتولة شرك, bennal-bennal in pagtaway, duk paghabay-habay, duk panutuhin, tahinang iyan sirik si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus sirik ininen, adakala' tahinang sirik hadje, adakala' tahinang sirik diki'. Sa'ingge iye ne in habayin, ne ke tahinang sirik hadje, sirik diki', sakali kam pahāp. Tahinang iye sirik diki' tagna' dahu'. Bang sa'upama ilekket we' ne, atawanen binoyit we' ne, lu'u ne ke si kellong, lu'u ne ke si lengngen, lu'u ne ke si po'ondetten, lu'u ne ke pis, iye ne pis gaddung, atawa pis peyat, atawa pis pote', atawa ine pe koloy ne sinulatan ta'u tabang magbono'. Ga'i ne karuwe-ruwehan subey tabo'o pisin. Ga'i iye pala'u si pagsasa'an bang ga'i tabo'o pisin. Kuwe' saka ula-ula ili'en mamaligtas iyehin. Pa'inne bang tabo'o ili'en, we' iye danan. Mettak katuwan. Anak kam. Kite pinasayan. Hadji. Iya, iya, magsulat. Tau ne bang parintahin. Iyu ne, iyu ne, iyu ne, pakale kam. Bang sa'upama in manusiya'in maghabay iye, pa'inne, in habay iyan bang asekku, danan ku kinabangan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'nanen, duma'in du pangandelanne in habayin, sumagawa' sababan agga'i ngandel si Allahu Subhanahu wa Ta'ala pegge' niya' habayne. pa'in iye sirik hadje, bang sa'upama maghabay iye pangandelan we' ne in habaynen pa'in iye asal. Bang pa'asukku, ku magaddung ininen. Bang pabo'oku in panulette'ku ininen. Bang pabo'oku manuk Sulaiman ininen. Bang pasokitanku luma'ku ininen. Ga' niya' makamula si aku bisan pe ine inin hep. Iye ne makaligtas akuhin. Tekka du iyan me' ummat Islam, sirik hadje iyan. Pegge' duma'in Allah Subhanahu wa Ta'ala pangandelannen, malaingkan ngandel iye si me' batu-batu, ngandel iye si me' tegge-tegge, ngandel iye si me' tayuwati, ngandel iye si me' manuk-manuk ga'i tasabut bang intag pangeddo'anden, ili'en bahasa ko' mamaligtas iyehin. Ili'en bahasa ko', ili'en mura mangajihin si waktu iyan pasiddikan, ga' kata'uhan we' ne Allahu Subhanahu wa Ta'ala magpintahin. Bang iye baya' maghabay subey iye pakole bang si pagbono'an duk iye tawwa. Bang iye baya' maghabay subey iye palapis si po'on lahi, pakokos magdempakso duk iye tawwa. Bang du kanu'annen paguwa' iye, bang baranne iye masi katama'an we' pungli, bang we' tekka in ajal manahutnen we' kabissarahin, ga' niya' paghalli' bang tekka in pamateyin, da'a katindihanin, pinahekka, pina'abak in paghabayin, bisan kanu'annen we' tay-tay in wati sambatan ka'tuwan sakor, masi pa'in pinekket. Pina'in, iye inin lapis-lapiskun tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. La'i subey lapisannu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk me' tay in wati ga'i tasabutku. Iye. Ubus, pina'in, Lu'an, kuwe' sami'at, tahinang dikil si hadje balik ku si makalandu', bang pina'in, iye ne habaynen, we' danan ne tinabang we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyan lapis-lapis ku. Bang kuli'en lapisannu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i kew landu' si kada-kadane. We'ey lapisannu Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk me' ipinlette. We'ey lapisannu Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk me' buku-buku. We'ey lapisannu Allahu Subhanahu wa Ta'ala duk manuk Sulaiman. We'ey lapisannu Allahu Subhanahu wa Ta'ala duk manuk Tukew. We'ey lapisannu Allahu Subhanahu wa Ta'ala duk mussa' bawi pinagpiha si lahat kami. We' bang ko' niya' mussa' bawi ne ga'i kew katama'an. Astagfirullahaladzim. Dambuwa' kasirikan. Dambuwa' me' tahinang, me' kamalattuwehan. Ubus nangangaku du we' magjihad si lahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine kew hati ponduk-ponduk. Ine kew hati dun putakas, ine kew hati habay. Ine gunanen magjihad kew hangkan iye annen maghabay du kew. Duma'in kew ngeddo' sahid, duma'in kew ngeddo' paruntungan. Iye ne untung pangatag we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne si ka'u ta'abut si ellew ahirat. Manjari, in kapandakan bissara, in paghabayin, hukumannen haram, hukumannen sirik. Mag-ittifaq me' ulama'in, اتفق العلماء سلفا وخلفا على أن التمائم شرك أو لا يجوز تعليقها، واختلفوا ما عدا ذلك وهو القرآن الكريم. Manjari me' ummat Islam, basa Musa, mag-ittifaq me' ulama'in salafan wa khalafan, ulama' malu'in-lu'in, iye ne me' salafus salih, sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk khalafan duk ulama' dumambuli amban siye sampay sakarang kuwe'itu. In hukuman maghabayin, bang saddi amban Kur'an hinaram we' de duk sirik. Sumagawa' mag-ikhtilaf siye bang sa'upama Kur'an tinuketnun, atawa ayat Kur'an iye ne hinangnun, niya' magpa'in jinari, duk niya' magpa'in ga'i jinari, sa' sabbut te bi bang ine dalilnen, in kawul marajehin duk kawul mabennalin, misan pe Kur'an atawa misan pe hadis, ga'i manjari paghabay duk dalilde.